Dumelang sanibonani Thobela Bhotani Lotshani Absheng makhosi amakhulu izinto ezinkulu ngithi bayede ngithi camaku yo guys my rhythm lisedi khanya sidwesha nezidweshakazi zikaNonkwezi ndiyazibhotisela ndiyazibulisela ngale ntsasa yanamhlanje kungolosine intoni date 24 kaMarch 2022 and phakathi komhlaba waseBryanston. Yes, I'm still in Johannesburg andika movie yeah ezidwesha itheni le video yabe ngathi yakhikha kodwa ke I hope i-audible. Zidwesha ke nezidweshakazi ndinqwenela namhlanje sithethe ngokuphalaza ngokugabha. You know why? Because ndifumanisa into yokuba nansi indaba isoyisa abantu, nansi indaba ixaka abantu, nakuphila kuzawuphosana nabantu. Andiyazi guys into enzima bethunani because ndithi umuntu ndawumlantuka ukubona xa ucebisa okanye ndiprescribe ndidispensa amayeza umuntu akhale ngokugabha ayikho enye indlela zawuqala ngaphi into yokugabha umbone bu-anxious uyeva okanye xa ethe wafika apha ekhaya xa sisithi nansi 10 litre phalaza ntombi nyani lonke I don't understand like andiyazi ba yintoni le inzima ekuphalazeni guys yintoni enzima mhlawumbi. So I thought let me make just a simple not practical because and it's not like kaloku ndizanibonisa ukubona a 3D video yoba xa ndiphalaza ndenza njani uyayiva kodwa ke nansi indaba ukuphalaza masiqale kule ndawo mhlambi kubaluleke ngantoni ukuphalaza kubaluleke ngantoni ukugabha ndona nge-English ukuphalaza purging loo nto leyo uyayiva kubaluleke ngantoni yinto entsha le nto yokuphalaza okanye guys this is one of the oldest techniques zoku-cleanser ngaphakathi. It's literally just cleaning your gut system. Uphungula inyongo, bile. Inyongo too much system yakho iyaphazamisana ne-balance yakho. You understand? Chemical balance emzimbeni wakho. Something that can affect impilo yakho. You understand? One can affect umoya wakho. Your spirituality as well can be affected by ubunintsi nobuncinane benyongo emzimbeni wakho. Inyongo umsebenzi wayo most obviously it is to help with the digestive system. You understand? But xa too much iyakwazi ukugulisa ube ngumuntu onenari. You understand? Ube ngumuntu ongacacelwayo ukutya. Meaning you are missing out on important nutrients izakhamzimba. Uyayiva ke ngoku xa unenyongo kangoba kude kuthiwa uphupha inyongo uyayiva fumanisa amaphupho akho ayale nale into ongasoze ukwazi uyidibanisa ize nestori esivakalayo uyeva njalo. So cleaning your gut system has a lot to do with keeping you balanced spiritually as well because kaloku siphila amaphupho which are your compass to navigate life ndihlala ndisitsho uyayiva ke ngoku ne-nutrition nje ukubona izakhamzimba ukutya okwakhayo. You understand? Kukugcina noko apha engqondweni
ukubone uhluzekile. So xa ungazucacelwa kukutya ubone umuntu eluzi weight ukubone ngendlela engaqondakaliyo kanti akatyi, uyandastanda manje kusithiwa una appetite kanti yinyongo. Kanti ke iyabulala nobulala, like too much of it sibone ngomuntu sekusithiwa akasekho kanti yinyongo. Now enye yendlela ke ngoku yokusebenzana nale nyongo yinto ukuba kuthweni phalaza. Ewe ukucima ukuthi ikhutshwe ngezantsi nako kuyasebenza, but ucima eseyingezantsi kakade ixesha elinintsi. Fumanisa into yoba ukucima akunyuki kuze apha kwigadi, you understand? We are cleaning the lower parts of your abdomen basically. Kanti inyongo ihamba izotsho apha kwi-esophagus nina naniyenzile ke i-biology. Uyeva? Fumanisa unoxakaxo oluninzi kwalapha emaphaphini akho. You understand? Yiloo nto ngelinye ixesha umuntu onenyongo ufumanisa into yokuba uba nokhohlokhohlo olungapheliyo. Kanti inyongo luxakaxa. You understand? Nje ungabikho mnandi man. You understand? So meaning ukuphalaza kunceda ukuyithoba. You understand? Kuyikhupha le ingaphezulu iphumele ngaphandle. Then enye iyehla iphume ngezantsi. So xa uphalaza you are achieving two things. Engenhla iyaphuma, engezantsi izawuphinde nayo iphume ngezantsi, because xa uphalaza kaloku iyeza lizude liphume lonke elinye liyashiyeka. You understand? Because xa sikuphalazisa obviously sikuphalazisa ngemixube enazo ii-properties ezi-laxative. Uyayiva ke ngoku itsho ke ngoku loo nto leyo. Now masithethe ke ngoku ngetechnique yophalaza into yoba ndlelani elula, you understand, onothi uyi-adopt ukwenzela into yoba uyi-achieve i-objective and ungakonqeni ukuphalaza and ungavi kabuhlungu xa kusithiwa phalaza. One, be prepared mentally and emotionally. Zinikezela. The best time yokuphalaza kusekuseni. Ekuseni thina ke sikhula siphalaziswa ekuseni ilanga lingekaphumi. Uyayiva? And I'll tell you why thina kwakusenziwa njalo. Kwakusithiwa ugqiba kokuphalaza thatha umgabho wakho uyolahla phi endleleni le ihamba abantu. Ndixelela mna inyaniso ndikuKristu. Kuthiwa umuntu otsiba umgabho wakho nguye ozawugqitha namashwa akho. Yayiva ke ngoku? Loo nto kufuneka uhlala uvase, because kaloku asizazi into esizinyathelayo. Two, elaa xesha lasekuseni obviously awukatyi, akukho nto isesiswini. So ukuphalaza kwakho akuzuba kubone ubusenza into ezimdaka ukhupha nokutya ubugqiba ukutya, which is uyayibona. Xa uphalaza ekuseni ungatyanga isisu si-empty, obviously kuzawuphuma le nto funeka iphumile ingafunekiyo apha kwisystem yakho. So lela xesha lasekuseni make sure ukuthi you are sitting comfortably. Abanye ke abakwazi uguqa, it is best ukuthi uguqe, because xa uguqile nawe uyayibona mos uba ubugoba, you understand, lizawubuya lula ke ngoku iyeza. But ke umuntu ofana nam mna kuba nzima kum uguqa for long periods. I try and sit on a chair, but a chair emfutshane, something lower than a normal chair, like i-crate kanje, ne? And then ndibe bugoba ngoku ndihleliyo apha esitulweni, ne? Mna i-5 litre indilungeli, because ndiba nala mentality ithi elininzi lizawushiyeka ngaphakathi, you understand? So ndiye ndikhethe i-10 litre because ndifuna usela. Now the best way is ndoba naliyeza lakho, ne, masithi 10 litre ke, okay masithi 5 litre for umuntu oqalayo, you understand, ongaqhelanga uphalaza. 5 litre yakho naliyeza, obviously ke ngoku lo muntu ukunikileyo uNonkwenkwezi ukunikile naliyeza lophalaza akunika instructions.
naliyeza ke ngoku 5 liter ne. One, ne-temperature is important. Xa libanda iyeza akululanga into yoba likhawuleze libuye. Xa lifudumele noko li-lukewarm, noko libuya bheterana msinyane manditsho ne, because I think lifike liyigubhulule kaloku inyongo, you understand, also based on the temperature yeyeza. Xa libanda lizawufike lenze ntoni msinyane phayana, you understand, ipicturishe nawe le nto. So mna ke ngoku ndihlala nalo ipheyile lam apha. It's either ndibe nawo amanzi ashushu namanzi abandayo kwenzela uba ndifumanisa into yoba lishushu ndiyayinqena laa nto ka-up and down ndisendihleli ndiphinde ndiphakame, ndenze sure into yoba okay uba lishushu kakhulu ndinawo amanzi abandayo othoba itemperature, you understand, uba malehle itemperature. Okanye ashushu uba ndifumanisile uba libubanda ndongeze amanzi ashushu noko you understand. Zonke izixhobo zam ndizibeke apha ke ngoku ne. Ukuze le nto ndikhawuleze ndiyenze ndiyigqibe kukulisela iyeza ukhawulezise. Laa nto kuthiwa kukugongqoza, gongqo gongqo gongqo, awuphumli, gongqo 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 gongqo, awuliphungi iyeza lophalaza ube umane kuphumle. Lolo gongqoza gongqoza, you understand, so that one uba motivated xa ulibona uba liyaphela kwalapha, you understand, kuloo 5 liter, you understand, as usika ubona into yoba liyehla nawe mentally ubona uba heyi ndiyaya kule ndawo kufuneka ndiye kuyo, uyayiva. Iyeza xa ulisele kakhulu mntanam ne, lide lifike apho likuma khona, trust me liyazibuyela. Ixesha elininzi lizibuyela ngokwalo, uyayiva. Uthi ke ngoku xa ubana ngaba liye labuya umthamo wokuqala, xa uphinda masithi yijaki, uyeva, kulula uphinde libuye uphinda, you understand, because seyikhona intshukumo ekhoyo apha kuwe ngaphakathi. Wena umsebenzi wakho kukugcwalisa isisu qha. It's not comfortable, of course. Who said ukunyangwa ku-comfortable? Akho nto imandi ngokunyangwa, but ke ngoku uyayazi objective wena into yoba what are you trying to achieve. Gongqoza qha, gongqo gongqo, lizibuyele iyeza, gongqo gongqo, lizibuyele iyeza. Ukubana ngaba kunzinyana, umzekelo just the first ukubone purge ungawufaka kumno, which I don't mna advocate, ufake phaa nje just at the back of your tongue. Ungakrweli into ezininzi phayana ube uzonzakalisa, just nje an action, you press phaa emva kolwimi lizibuyele. Wawugqiba ke ngoku uqhubekeke nokugcwalisa isisu qha. Phantse nathi bahlekazi abahle barhethu zidwesha nezidweshakazi. Anything else saphinda siyincokole. Bye for now.